תפילין. פרשת כי תבוא, צוויי וואכן פאר ראש השנה, ער פלעגט זאגן שטענדיג, ר' חאצקל לעווענשטיין, ער פלעגט יעדן יאר, געווען א מורם מעם, ער האט געזאגט יעדן יאר, האט ער געזאגט דעם עולם, אז מען זאל וויסן, אז די גמרא זאגט, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין. שטייט שוין אין חידושי הרי"ם דאס אז מיד נגאלין מיינט נישט דווקא גאולה כללית נאר גאולה פרטית אויכעט, יעדער איינער וואס ער דארף. ווען איז נאך דא א גרעסערע צייט וואס א איד דארף א גאולה פרטית ווי ראש השנה? אמער די הבטחה שתי שבתות מיד נגאלין. אריין אריינקאכן אין די צוויי שבתים, אין די צוויי שבתים, כי תבוא און נצבים, צוויי שבתים פאר ראש השנה, דאס איז אמער די הבטחה מיד נגאלין. הבטחה מיד נגאלין. ער פלעגט עס אלע יאר אויסקלאפן, די לעצטע יאר האט נישט געקענט ארויפגיין צו שיקן דעם איידעם עס אויסקלאפן, ווייל מלא שם ישראל שתי שבתים מיד נגאלין, צו האבן די הבטחה מיד נגאלין, און ווי דא אין גאולה מיינט נישט דווקא גאולה כללית נאר גאולה פרטית יעדער איינער וואס ער דארף. ער ברענגט די חידא, עס איז דאך א גמרא אין שבת קי"ח אלמלא שמר ישראל שתי שבתים מיד נגאלין, די חידא ברענגט דארט אין ספר מראית העין דארטן אויפן פלאץ אין שבת, זאגט ער אז דאס איז די טייטש וואס מען זאגט לך ה' הצדקה ולנו בושת הפנים, זאגט ער לך ה' הצדקה, עס אונז געבן אזא קלייניקייט, צוויי שבת ווערט גייט מען ווערט מען אויסגעלייזט, און ולנו בושת הפנים אז דאס האלט מען נאך נישט, אז מען דרייט איבער דעם שבת אויף בושת. אזוי שרייבט ער, פירש א, אזוי שרייבט די חידא, פירש הרב ומורינו הרב רבי יונתן ז"ל, פסוק לך ה' הצדקה ולנו בושת הפנים, כלומר לך ה' הצדקה שאמרת דבשמירת שתי שבתות תגאלנו, והיא צדקה וחסד גדול. דבדבר קל כזה בלי טורח תבוא הגאולה, צוויי שבתים, ולנו בושת הפנים דאפילו דבר קטן כזה אין אנו עושים ונשארים בגלות. בכל אופן וויסן יעצט אויסצונוצן, ווי ר' בני יששכר ברענגט פון רבי'ן פון לובלין, ברענגט פון רוזין מלובלין, אז נחני פשענו מוריני אתה לא סלחת, זאגט ער נחני איז שבת, נחני, מנוחה, ווייל נחני פשענו מוריני, שבת נישט נישט געהיטן דערפאר אתה לא סלחת, ווייל דו האסט דא די הבטחה שתי שבת. על כל פנים פארקערט אז מען נוצט אויס די צוויי שבתים, וואס הייסט אויסגענוצט? דער רבינו בחיי זאגט מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי, זאגט רבינו בחיי האט געדארפט שטיין בכל יום היא שיחתי, וואס הייסט כל היום? זאגט דער רבינו בחיי אז דאס גייט אוי לו לומר בכל יום אלא שרומז על היום המיוחד שהיא שבת שהוא מתענג בו בעסק התורה כל היום, שבת איז געווען יעשה כולו תורה, כל היום היא שיחתי, שבת יומא דנשמתא, די שבת זיין מיטן רבונו של עולם באהאפטן די גאנצע שבת, זה בכה וזה בכה, מיט א שמחה פארשטייט זיך, נאר מיט א גרויסן שמחה, ווייל דער אגרא דכלה זאגט די וואך ביי די תוכחה שטייט תחת אשר לא עבדת את ה' אלקיך בשמחה, זאגט דער אגרא דכלה תחת אשר, די אותיות אונטער אשר איז שבת, אונטער נאך א' איז ב', נאך ש' איז ת' און נאך ר' איז ש', ווייל שבת לא עבדת ה' אלקיך בשמחה, דער אייבערשטער זאל אפהיטן וועגן דעם איז די תוכחה. ממילא די ערשטע תשובה איז שבת זיין מיט א גרויסן שמחה, זיך שוין גרייטן מיט א שמחה, און מיט א גרויסן שמחה, מ'האט שוין געשמועסט אסאך מאל אז די ס'איז דא א ספר מתוק מדבש, ס'איז פון רבינו יצחק פרחי, פון א קדמון, פון א קדמון, ער שרייבט דארטן אין אות ו' פון אפאר הונדערט יאר צוריק, שרייבט ער דארטן בעינינו ראינו בני אדם מענטשן שהגיעותם צרה עד לקראת השבת, זיי האבן געהאט א צרה ביז שבת, וביום השבת עצמו הסיחו דעתם מצרתם, זיי האבן מסיח דעת געווען פון די גאנצע פון די צרה, ושמחו בשמחת השבת כראוי, מען האט זיך געפרייט מיטן שבת, געשפרינגען מיטן שבת, ולא הכניסו עצב ודאגה בלבם על צרותם, קיין שום עצבות קיין שום דאגה נישט. וזכו שאבלם נהפך להם לששון ונושעו מצרותם בנס ופלא. די אבל איז נהפך געווארן לששון ונושעו מצרותם בנס ופלא פארוואס? ווייל שבת זענען זיי געווען פרייליך אפילו איז געווען א צרה ביז צום שבת ממילא איז מיט א שמחה שבת איז די ערשטע תשובה די ערשטע תשובה מיט א שמחה נוצט מען אויס די צייט שמחה נוצט מען אויס די צייט שטייט אין תיקוני זוהר שטייט אין זוהר הקדוש כ"א אז שבת ווערן אלע תפילות נתקבל פונקט ווי עשרת ימי תשובה. פונקט ווי עשרת ימי תשובה. איר ווייסט עשרת ימי תשובה ווייסן אלע וואס שטייט דא יא? אין די לשון הרמב"ם, וואס זאגט די רמב"ם פאר עשרת ימי תשובה? אף על פי שהתשובה והצעקה יפה היא לעולם, ועשרה ימים שבראש השנה יום הכיפורים, יפה היא ביותר ומתקבלת היא מיד. במה דברים אמורים ביחיד, זאגט די זוהר הקדוש די זעלבע זאך, שבת, די זוהר הקדוש איז די לשון, די זוהר הקדוש זאגט דא אימא אילו, אימא אילו די צלותא דשבתא, תפילות אין שבת, די צלותא דשבתא איבא אין שבת צלותא דברנש מקובלת קדם הוויה ברוך הוא, די צלותא דשבתא ווערט מקובל, ואיהי צלותא דעשרת ימי תשובה, תפילות אין עשרת ימי תשובה. אלע תפילות זענען נתקבל, כ'מיין צו זאגן אז מען זאגט אלמלא שמר ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, אז מען זאל אז אלמלא שמר ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, איז דאס מיינט מיד נגאלין טייטש איז אז אז אויסנוצן די צייט, אויסנוצן די צייט, די מגלה עמוקות זאגט אז שמעו בקולי תהיינה ראשי תיבות שבת, מגלה עמוקות, אז וואס? אז שבת ווערט אלע תפילות נתקבל. שמעו בקולי תהיינה, שטיי בשבת. נעמט א כאפט א ספר תהילים און נוצט עס אויס שבת שבת. ר' אלי' ראטה ברענגט אז ר' שלומ'קע זוויהלער האט אים געזאגט אז איין בלאט גמרא שבת איז פונקט ווי 500 בלעטער גמרא אינמיטן די וואך, און איין פרק תהילים שבת איז פונקט ווי 500 פרקי תהילים אינמיטן די וואך. אינטערעסאנט פון בן איש חי שטייט די זעלבע זאך אויף אלף, טויזנט. א טויזנט, יא. בין נישט חי געווען די יארצייט די וואך. שבת איז א אנדערע וועלט, שבת שבת קען מען אלץ זינגען, און ממילא איז מרא שאמר ס'זאל שתי שבתות, די אונטערשטע צוויי שבתים פארן פארן גרויסן הייליגן טאג, אויסנוצן, אויסנוצן, איר ווייסט דער דער אור זרוע, אור זרוע איז געווען פון ראשוני ראשונים, ער זאגט א מורא'דיגע ווארט אויף די וואכעדיגע סדרה, את השם האמרת היום, וואס הייסט דאס היום? דער אור זרוע זאגט אז וועגן דעם זאגט מען א לאנגע פסוקי דזמרה שבת, פארוואס זאגט מען א לאנגע פסוקי דזמרה? זאגט ער על היום מיינט היום המיוחד שהיא שבת, האמרת, זאגסט א לאנגע פסוקא דזמרה, א לאנגע פסוקא דזמרה, זאגט ער איך פאר ליינען דעם לשון אור זרוע א לשון פון ראשונים כמלאכים, זאגט ער כי היום היינו יום המיוחד שהיא שבת, ועל כך נאמר את השם האמרת היום די וואך, זאגט ער דהיינו טעמא שהוסיפי אלה שבחות בשבת פארוואס מרבה פסוקא דזמרה, א לאנגע פסוקי דזמרה א לאנגע קדושה, דאשכחן שלא בחר הקדוש ברוך הוא ביום השבת בשבחות של מלאכי השרת כי אם בשבחות ישראל, שבת האט די אייבערשטער נישט געזאגט איך דארף נישט איך וויל הערן שבחות ישראל, דאמרינן במדרש זאגט דער אור זרוע, דאמרינן במדרש, שש כנפיים שש כנפיים לאחד יעדע מלאך האט זעקס כנפיים, פארוואס מלאכי השרת משוררים כל ימות השבוע משורר בכנף את יומו, יעדן טאג מיט איין כנף, דהיינו שישה כנפיים לשישה ימים. זאגט דער אור זרוע ביום השבת, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, אין לנו כנף שנשורר לפניך, אונז האמיר נישט נאך א כנף, תן לנו כנף שביעי ונשורר לפניך היום. אמר להם הקדוש ברוך הוא, יש לי כנף אחד בארץ שמשורר לפני היום, שנאמר מכנף הארץ מירא שמענו לתפילת צדיק. תוספות אין סנהדרין ל"ז עמוד ב' ברענגט עס אויך תשובת הגאונים דאס די זעלבע ווערטער. אבער דער אור זרוע רעדט אויפן לאנגן פסוקי דזמרה, און תוס' רעדט דארטן אויף די לאנגע קדושה. ונראה בעיני, מסיים דער אור זרוע. אור זרוע איז אין הלכות שבת סימן מ"ב. מיט דעם ונראה בעיני דהיינו דכתיב את השם האמרת היום, כלומר ביום המיוחד דהיינו שבת. יעצט הערט וואס דער אור זרוע איז ממשיך. והשם האמירך היום שחפץ בך יותר ממלאכי השרת. שבת וויל די אייבישטער דעם קערפער מער פון מלאכים. מורא'דיג. והשם האמירך היום שחפץ בך יותר ממלאכי השרת. רבותי אויסנוצן אויסנוצן טאקע פארן גרויסן הייליגן טאג אזא שבת אויסנוצן ווי מען שמועסט און נאר מיט א שמחה, וויאזוי מיט שמחה? מען טראכט נישט צופיל, לאז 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 דעם אייבערשטן, ווארף זיך ארויף אויפן אייבערשטן, ער זאגט המחשבות בלב איש איז סופי תיבות שבת, אז שבת איז זמן צו באפרייען די מחשבות, אלטער שבת, ווי ער זאגט טראכט גארנישט וועט זיין נאך בעסער, יא? אה. שוין אין אליה רבה, די אליה רבה זאגט מנחה שבת, א אליה רבה זאגט א כל המענג את השבת שטייט נותן לו משאלות ליבו. משאלות ליבו, פרעגט ער וואס איז די מידה כנגד מידה, מענג את השבת משאלות ליבו, וואס איז די מידה כנגד מידה, אלץ איז דאך מידה כנגד, זאגט ער ווייל להלכה איז דיבור אסור, מען טאר נישט רעדן שבת ביזנעס, אבער הרהור מותר, מען מעג טראכטן שבת וואס דאס דארף וואס דאס דארף, מען טאר נישט רעדן אבער מען מעג טראכטן, קומט די מענג את השבת ער וויל אפילו נישט טראכטן, פארוואס? ווען שטייט קומט אריין שבת זיין כל מלאכתו עשויה, כאילו איז אלץ בסדר, ער וויל נישט טראכטן, איי ער ווייסט אלץ אין דר'ערד, ניין ס'איז שבת ס'איז אלץ בסדר. ממילא למשל איז ליבער זאל טאקע זיין אלץ בסדר, זאגט דער אליה רבה, ס'איז אין יעדע זאך, א מענטש טראכט נישט שבת איז די גרעסטע סגולה. טראכט נישט פון דעם שבת, שבת זאגט די אייבערשטער ווארף זיך ארויף אויף מיר איך וועל דיר מסדר זיין, מיינע משדרים. ס'איז מען בעט דיר גארנישט טון, מען בעט דיר נאר נישט טון, הער אויף צו גראבן און הער אויף צו טראכטן, זיי פרייליך.